Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ Татьяна Раевская паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Иккӗмӗш смена пулмалла мар, ҫавӑнпа республикӑра ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче уйра комбайнсем Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче хӗвел ҫаврӑнӑш пухма тухнӑ. Умра Раҫҫей чемпионачӗ, унта каяс текенсем Чӑваш Енре ӑмӑртрӗҫ. Республикӑри 7000 яхӑн ача шкула иккӗмӗш сменӑна ҫӳрет. Вӗсенчен тӑватӑ пинӗшӗ Шупашкарсем. Шкулсем ҫав-ҫавах ҫитмеҫҫӗ. Ҫавна май кӑҫал та Чӑваш Енре ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫурчӗсем ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ӑҫта тата хӑҫан пулӗҫ вӗсем, кун пирки правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. 2025-мӗш ҫулта Чӑваш Енри пур шкул ачи те пӗр сменӑпа вӗренме пуҫлӗ. Ҫӗршыв правительстви регион умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкарти Волжский 3 микрорайонта 1100 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкул тума пуҫланӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев каланӑ тӑрӑх, пӗлӳ ҫуртне 2019-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗ тӗлне туса пӗтерме палӑртнӑ. Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнче те ӗҫ вӗрет. Кунта Атӑлҫи шайӗнчи кадетсен корпусне хӑпартаҫҫӗ. Ентешӗмӗр, Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ шкулта малашне 400 ача вӗренме пултарӗ. Проектпа смета документацине улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн ӗҫсем палӑртнинчен кая юлса пыраҫҫӗ иккен. Унсӑр пуҫне кадет корпусне хӑпартма ҫынсем ҫитмеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ыйтӑва тимлӗхре тытмаллине каларӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗ пӗрремӗшӗ тӗлне кадет корпусӗ ачасене йышӑнма хатӗр пулмалла. Ҫӗрпӳри ачасем те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗнӗ шкула ҫӳреме пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Сергей Адушкин. Ҫӗршыв ертӳҫине Владимир Путина суйлас текенсен йышӗ ӳссех пырать. Уншӑн алӑ пустаракан пунктсем вырсарникун Пӗрлехи Раҫҫей партийӗн регионти уйрӑмсенче ӗҫлерӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗнче Владимир Путин хӑй кандидатурине партирен мар, уйрӑм ҫын пек тӑратнӑ. Ҫӗршывӑн тӗп суйлав комиссине кӑрлач вӗҫӗнче унӑн 300 пин ҫын алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хутсем тӑратмалла. Ку ӗҫе кандидатӑн штабӗ йӗркелет. Эпир кунта ҫак общественнӑй приемнӑйӗнче, партийӗнче пирӗн кандидатӑн Владимир Владимирович Путиншӑн волонтерсене валли вырӑн патӑмӑр. Ҫак ҫуртра паян парти ҫыннисем, хула ҫыннисем кунта килеҫҫӗ, хӑй кандидат Владимир Владимирович Путиншӑн алӑ пусаҫҫӗ. Пӗрлехи Раҫҫей партийӗн регионти уйрӑмӗнче кунӗпе халӑх йышлӑ пулчӗ. Ишуткинсем акӑ Ҫӗнӗ Лапсартан ятарласа ҫемйипех килме шут тытнӑ. Эпир пӗтӗм ҫемьепе килтӗмӗр ҫакӑнта поддержать тумашкӑн, хамӑр подписьсене Владимир Владимирович Путиншӑн памашкӑн. Вӑл пире питӗ килӗшет. Ҫамрӑксем те хапӑл тусах хальхи президентшӑн алӑ пусрӗҫ. Ыркӑмӑллӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансемшӗн 2018-мӗш ҫула волонтерсен ҫулталӑкӗ тесе йышӑнни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ. Ман шухӑшпа, Путин пирӗн валли вӑл президент, пирӗн ҫамрӑксем валли. Вӑл пирӗн валли веҫ тӑвать. Унӑн программи те пирӗн ҫинче основана. Ҫавӑнпа эп алӑ пусрӑм паян. Суйлав кунӗнче те Путиншӑн сасӑлатӑп. Пӗтӗмпе Раҫҫейре 600 ытла вырӑнта Владимир Путин кандидатуришӗн алӑ пусма май пур. Чӑваш Енре ирпе пуҫласа каҫчен тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарти ултӑ суту-илӳ центрӗнче волонтерсем халӑха йышӑнаҫҫӗ. Алӑ пусас текенсен ҫумра паспорт пулмалла. Эп паян кунта хамӑн чӑнах та таса кӑмӑлпа, ырӑ кӑмӑлпа хамӑн гражданла ответственноҫе пурнӑҫлама килтӗм ӗнтӗ. Чӑнах та ман эп ҫак хамӑрӑн кандидата, хамӑр камшӑн эп халь ал пусрӑм, ҫав кандидата ӗнтӗ шанатӑп. Хамӑрӑн президента пӗрремӗш ҫул пӗлместпӗр. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗпе пире кӑтартса панӑ, мӗн тума пӗлет, мӗн тума пултарать. Ҫавӑнпа тепӗр хут каласшӑн, малашлӑх ҫине шанса пӑхатпӑр эпир. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Пӗрисем йӳнӗпе сутаҫҫӗ, теприсем хаклӑпа туянаҫҫӗ. Сӑмах сӗт пирки пырать. Мӗншӗн ҫак паха та усӑллӑ шӗвекӗн хӗллехи вӑхӑтра хакӗ хӑпарас вырӑнне кунсерен чакса пырать? Лару-тӑрӑва улӑштарас тесен мӗн тумалла? Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртмелле? Ыйту хуравсене ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов шӑмӑршӑсемпе пӗрле шырарӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗнесем сӗт ытларах антарнӑ чухне ӑна туянас хак яланах чакать. Сӗт сахалланса пынӑҫемӗн хакӗ ӳсет. Яланах ҫапла пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара самана пачах улшӑнса кайрӗ. Ял тӑрӑхӗнче ӗне тытса кунран-кун саплаштарса пурӑнакансем пытармаҫҫӗ хӑйсен пӑшӑрханӑвне. Паллах, ҫакӑн пек лару-тӑру Шӑмӑршӑ районӗнче пурӑнакансене те канӑҫ памасть. Кунсерен кунта 14 автомашина сӗт пуҫтарма ҫула тухать. Сахалтан та 11 тонна ытла сӗт тухать. Ҫак сӗте пирӗн хамӑр Шӑмӑрша сӗт пухакан завод тепӗр, масло завод тепӗр ҫавӑнта сдавать тӑваҫҫӗ. Пухакансен кашни объемӗсем пӗр пек мар, но паянхи кун пирӗн сӗт хакӗ халӑхран 16 тенкӗпе пухаҫҫӗ. Паллах, ку пӗлтӗрхинчен сахалрах. Иртнӗ ҫул ҫак вӑхӑтра пӗр литр сӗте республикӑра вӑтамран 20-22 тенкӗпе пуҫтарнӑ. Мӗнрен килет-ха хаксем чакни? Чӑн малтанах, ку никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, сӗт пахалӑхӗнчен. Витрери шӗвек ытларах пултӑр тесе шыв ҫеҫ мар, ялта пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри типӗ сӗт те, услам ҫу та тата ыттине те хушма именмест. Тепӗр лайӑх мар сӑлтав – ӗнесене укол тунӑ хыҫҫӑн сӗт пуҫтаракансене каламанни. Ҫапла пӗр кашӑк тикӗт пичке пыла вараланӑ пек антибиотикпа сипленӗ ӗне сӗчӗ те мӗнпур пуҫтарнӑ шӗвеке самантрах юрӑхсӑра кӑларать. Тӑрӑшатпӑр халӑхран качественнӑй илме, но халӑхран илекен сӗт, халӑхран пуҫтаракан сӗтӗн качестви начартарах. Мӗншӗн начар? Завод халӑх хӑйӗн сӗтне япӑх пахалӑхпа сдавать тӑвать. Мӗн хушаҫҫӗ-ха унта? Нумайрах хушма тӑрӑшаҫҫӗ вот сӗт пуҫтаракансене суйма тӑрӑшаҫҫӗ, шыв хушаҫҫӗ. Шывран вара уйран та, хӑйма та уҫлама май ҫук. Ҫакна ялта ӗне тытса тупӑш тӑвакансем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫапах та йӗркене ҫине-ҫинех пӑсаҫҫӗ. Типӗтнӗ сӗт тенӗрен паян ҫак тавара пирӗн тӑрӑха Турципе Швейцарирен, Ҫӗнӗ Зеландирен турттарса килеҫҫӗ. Налукпа пӗрле 130 тенкӗпе илме пулать. А пирӗн панче ҫак типӗтнӗ сӗте туса илес тесен 180 тенкӗ ытла. Ҫавӑнпа кашни предприяти ертӳҫин те вӑл ҫак вӑхӑтрах илет малтан йӳнӗрех сӗт. И кунта сӗтӗн усӑлӑхӗ типӗтнӗ сӗтӗн усӑлӑхӗ паллах сахалтарах. Но ҫав вӑхӑтрах йӳнӗрех сӗт туса илме пулать унтан. Ҫав вӑхӑтрах хулара пурӑнакансем сӗте 50 тенкӗ ытлапа туянаҫҫӗ. Апла пулсан мӗн тумалла тата ӑҫта кайса кӗмелле? Сӑлтавӗ республикӑра тирпейлекен предприятисем ҫитменнинче. Мӗн тума пултаратпӑр эпир хамӑр республика шайӗнче? Эпир пирӗн тӗнчери, ҫӗршыври хаксем ҫине вылять тӑваймастпӑр хамӑрӑн сӗтпе, конечно. Но ҫав вӑхӑтрах мӗн тума пултаратпӑр? Паянхи кун ытларах ҫак кооперативсем туса тӗрлӗрен перерабатывающий предприятисем, пӗчӗк предприяти пулсан та ҫавсене тума тӑрӑшмалла. Пуҫаруллӑ ҫынсем лару-тӑруран тухас тесе тем те шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Калӑпӑр, хулара кашни районтах вырнаҫнӑ сӗт сутакан автоматсене илер. Чылайӑшӗ юлашки ҫулсенче вӗсене хӑнӑхса ҫитрӗ ӗнтӗ. Тин ҫеҫ сунӑ сӗтпе кунсерен халӑха Тӑвай районӗнчи Сергей Илларионов фермер тивӗҫтерет. Хакӗ самай йӳнӗрех. Пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле мар. Ҫапла ял хуҫалӑхӗнче ҫӗнӗ ӗҫ пуҫарас текен ҫынсене патшалӑх яланах пулӑшу пама хатӗр. Калӑпӑр, проект хакӗ 10 миллион пулсан, 6 миллионне патшалӑх саплаштарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Шӑмӑршӑ районӗнче пулнӑ май ял хуҫалӑх министрӗ хӗвелҫаврӑнӑш культурине пуҫтарнӑ ҫӗре те ҫитсе килчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче кунта комбайнсем ир пуҫласа каҫчен ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн шӑмӑршӑсем кун пек лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнине пӗлме эпир те пӗрлех кайрӑмӑр. Хӗл варринче уйсенче комбайн курни нумайӑшне тӗлӗнтерет. Ир пуҫласа сӗм-тӗттӗмччен вӗсем хӗвелҫаврӑнӑш вырса илеҫҫӗ. Ильдар Аллилуев фермер ҫак культурӑна иккӗмӗш ҫул лартса ӳстерет. 2016 ҫулта тухӑҫ лайӑх пулчӗ, ҫавӑнпа та хальхинче лаптӑка тата та ытларах ӳстернӗ тет вӑл. Общая площадь 600. Пӗтӗмӗшле лаптӑк 625 гектарпа танлашрӗ. Пӗлтӗр лартнӑччӗ. Тухӑҫ 20 центнер. Кӑҫал япӑхрах кунта, ҫурри ҫеҫ тухать. 2016 ҫулта хӗвел ҫаврӑнӑшӗ чӑннипех те ӑнса пулнӑ. Ӑна юпа уйӑхӗнчех тирпейлесе кӗртнӗ. Пӗлтӗр ҫумӑр, сивӗ ҫанталӑк хӑйнех турӗ. Хӗвел ҫаврӑнӑш вӑхӑтра пулса ҫитеймерӗ. Хыҫҫӑнах ҫумӑрсем пуҫланчӗҫ. Анчах та малалла талпӑнакана нимӗн те чӑрмав кӳреймӗ. Уйсенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Пирӗн республикӑра паянхи кун пин ытла гектар тата хӗвел ҫаврӑнӑшӗн хирсенче тӑрса юлнӑ. Эпир пурте темиҫе хутчен те калаҫнӑччӗ, кӗтрӗмӗр. Ҫак сивӗсем пуҫланасса пире хӗвел ҫаврӑнӑш пуҫтарма 12-15 градус таран сивӗ кирлӗччӗ. Пуҫтарса илнӗ вӑрлӑха кӳршӗ регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, хӗвел ҫаврӑнӑшне юр ҫийӗн шартлама сивӗре те пуҫтарма юрать. Ун йӳҫӗлӗхӗ пысӑкрах пулсан та усӑллӑ микроэлеменчӗсем сыхланса юлаҫҫӗ. Кайӑксем сӑтӑр туни ҫеҫ кулянтарать ҫӗр ӗҫченне. Ҫавӑнтах йӑл кулса вӗсене валли те ҫитет тесе хушса хурать хресченпе фермер хуҫалӑхӗн ертӳҫи Ильдар Аллилуев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Турра ӗненекенсем Кӑшарни уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫав кун авалхи лапа шыва кӗрсе тасалса тухаҫҫӗ. Уява мӗнле хатӗрленнине, хӑрушсӑрлӑх йӗркине тата ытти ыйтусене паян Шупашкар хула администрацийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал тӗп хулара шыва кӗмелли 4 вырӑн пулӗ. Атӑл хӗрринчи арҫынсен Таса Троица мӑнастирӗ ҫумӗнче, Атӑл леш енчи ҫыранта, Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи чиркӳ ҫумӗнче тата Юманлӑх Дубки коттедж поселокӗнче. Халӑх ытларах пухӑнакан вырӑн вара Таса Троица мӑнастирӗ. Кӑҫал унта иртнӗ ҫулхи пекех 4 вак касаҫҫӗ. Шартлама сивӗсем пулманран Атӑл хулӑн пӑрпа витӗнсе ӗлкӗреймен. Ҫавӑнпа та вак хатӗрлекенсем пӑр ҫине ҫиелтен тата шыв сапса хулӑнлатаҫҫӗ. Кун пек чух хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ малти вырӑнта пулмалла терӗҫ тӗп хула администрацийӗнче. Пӑр ҫине ятарлӑ вырӑнта ҫеҫ тухма юрать. Шуса ӳкес мар тесе ӑна тасатсах тӑрӗҫ. Шыва ҫӑмӑллӑнах анса хӑпармалли йывӑҫ конструкци вырнаҫтарӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем те ҫын шывра хӑйне мӗнле туйнине пӑхсах тӑрӗҫ. Ӑшӑнма ятарлӑ палаткӑсем тата вӗри чей пулӗ. Унтах кукӑль-булка икерчӗ те туянма май пулӗ. Черетлӗ ыйту – хӗллехи кунсене савӑк ирттермелли майсем туса парасси. Хула ҫыннисем валли кӑҫал нихҫанхинчен те ытларах конькипе ярӑнмалли пӑр лапамӗсем, йӗлтӗр йӗрӗсем, тӑвайккисем тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Пӑр саракан пурнӑҫра питех сайра тӗл пулакан профессисенчен пӗри, анчах вӗсен хӑйсен уявӗ те пур иккен. Кӑрлачӑн 16-мӗшӗнче пӑр саракансем професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫавӑн чухне пӑр лапамӗсем тумалли ятарлӑ машина хута янӑ-мӗн. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти пӑр саракансене уявпа саламларӗ. Тата ҫак кӑткӑс та кӑсӑклӑ професси вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерчӗ. Иван Свиридовӑн ӗҫӗ тӑххӑрта техникӑна тӗрӗсленинчен, пӑр ҫине тухма хатӗрленинчен пуҫланать. Хоккей выляма кӑмӑллакансемпе эрешлесе ярӑнма юратакансем валли кашнине расна пӑр кирлӗ иккен. Пӗрремӗшӗсем хытӑ, теприсем ҫемҫе пӑра килӗштереҫҫӗ иккен. Ҫакна шута илсе ӗҫе йӗркелеме тӑрӑшать те Иван Свиридов. Пӑр саракан машина штурвалӗ умне вара кӗтмен ҫӗртен ларнӑ вӑл. Унтанпа 10 ҫул иртнине сисмерӗм те тет. Ӗҫне юратнӑран кунтах ҫывӑрма юлни те пулнӑ. Просто оказался без работы. Ӗҫсӗр тӑрса юлтӑм эп. Ывӑл хоккейла выляма ҫӳретчӗ. Пӗррехинче унта пӑр саракан ҫын кирлӗ тесе каларӗҫ. Эп вара кайса пӑхас терӗм. Ӗҫлесе кайрӑм. Хамӑн ӗҫ питӗ килӗшет. Ирхине ачасем киличчен пӑра хатӗрлесе хумалла. Тренировкӑсем пынӑ чухне те, тӑхтав вӑхӑтӗнче те ятарлӑ техника ӗҫе пикенет. 60 градуслӑ вӗри шывпа 10 минут хушшинче пӑра якатса тухмалла тата 5 минут хытасса кӗтмелле. Вӗри шыв сивӗ пӑра ирӗлтерсе ерипен шӑнса ҫыпӑҫӑнма пулӑшать. Кун каҫа пӑр саракан 10-12 хутчен тухать унта. Хоккей вӑййине пӑхса киленнӗ е конькипе ярӑннӑ чухне, паллах, пӑр саракансем ҫинчен аса та илместӗн. Вӗсем пулмасан вара ҫакнашкал илеме те курайман пулӑттӑмӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Ӑмӑртуран ӑмӑртӑва Шупашкар хыҫҫӑн Хусана кайма ӗмӗтленеҫҫӗ ҫӑмӑл атлетсем. Атӑлҫи тӑрӑхӗн чемпионачӗ тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн иртекен кубок вӗҫленчӗ. Ҫак тапхӑр витӗр ӑнӑҫлӑ тухнисен Раҫҫей чемпионатне хутшӑнма ирӗк пур. Чӑвашран унта лекме тивӗҫ пулнисемпе Мальвина Петрова паллаштарать. Умра Раҫҫей чемпионачӗ. Унта лекес тесен ҫак ӑмӑртура ҫӗнтермелле. Ҫавӑнпа куҫра хумхану, алра вара шӑчӑ кӑна. Апла пулин те Анжелика Сидорова Мускавра хатӗрленекен чӑваш пики пӗрре сиксех 4 метр та 60 сантиметра парӑнтарчӗ ҫӑмӑллӑнах. Унпа ҫырлахманскер 4 та 70 кӑтартупа мала тухрӗ. Хӗрсе ҫитнӗ тимӗре туптама аван, хатӗрленсе ҫитнӗ спортсмена старта кӑларма. Муркаш районӗнчи Купӑрля ялӗнчен тухнӑ Вера Васильева та ҫӗнтерӗвӗн вӑрттӑнлӑхӗсене финиш хыҫҫӑн кӑна уҫса парать. Сывлӑш ҫавӑрса илсен, паллах. Тактика пула. Тактика ҫапларах пулса. Малтанхи 400 метрне ларса пымаллаччӗ. Унтан мала тухса хӑвӑртлӑха ӳстерсе пыма тӗллев лартнӑччӗ. Ҫапла 200 метр юлсан тапса тухрӑм. Хӑвӑртлӑх ҫумне тӳсӗмлӗх хушма тивет 3000 метра чупакансен. Кунта каллех малта чӑвашсем. Республика чысне хӳтӗлекенӗ 32-мӗш хисеппе чупакан Елена Коробкина стайер. Пуҫласа вӗҫне ҫитичченех 17 ҫынран тӑракан эшкере туртса пычӗ вӑл. Хотелось пробежать. Ку. ман сезонри пӗрремӗш 3 ҫухрӑмлӑ дистанци. Хама тӗрӗслемеллӗх ӑмӑртрӑм. 9 минутра чупса тухма палӑртнӑ тӗллеве пурнӑҫларӑм. Ку лайӑх маншӑн. Пӗрремӗш кун 6803 пин метра чупакансене, йӗтре тӗртекенсемпе шӑчӑпа сикекенсене саламлама хӑй вӑхӑтӗнче ҫак манежра хатӗрленнӗ те ӑмӑртнӑ Олимп чемпионӗ Юрий Борзаковский килсе ҫитрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗркеленекен ҫулленхи ӑмӑрту республика ятне тытса тӑрать терӗ. В Европе, в мире. Эп Европа тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче темиҫе те хутшӑнса курнӑ. Кунта ирттерекен ӑмӑртусем пӗрре те кая мар. Ҫакнашкал ӑмӑртусене ҫулленех ирттерсе пынӑшӑн Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне чӑваш спортсменӗсемпе тивӗҫтернӗшӗн тав калас килет. Виҫӗм ҫул тӑван ҫӗршывшӑн ӑмӑртма 35, пӗлтӗр вара 44 чӑваш каччипе хӗрӗ тивӗҫ пулнӑ. Спортсменсене туптакан чӑвашсен лаҫҫинче пучаха сӳнме памӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.